Naingat a 111 ti Baguio City Health Services Office ti kaso ti acute gastroenteritis wenno ti stomach flu. Kalpasan ani lista ti 163 a kaso manibod iti komunidad bayat a 342 kadagiti ospital. Manarimaan ti validation kadagitoy a kaso. Suksok matunot lang ti CHSO ti kaso ti food and waterborne diseases iti syudad. Iti datos manibod Enero aging Hulyo itang atawan. Kaadwan anilista ti rotavirus ken typhoid fever. Ipat patong palma ti City Sanitation Division ti testing kadagiti drinking water sources iti syudad tapno may panamnama ti kinatalged dagitoy iti publiko. Ginuyugoy dati publiko at dagos nga agpakonsulta kadagiti doktor no mapasaran ti sintomas ti sakit kas iti diarrhea, panagsarwakan, stomach pain.